Umhlonishwa uDinangwe. Ngibingelele kakhulu uDlukulu wakwakhetha umthandayo ongumama kimina noDlukulu wakwaNinduzulu naye ongumama kimina noDlukulu wasondini naye ongumama kimina uDlukulu kaMafu. Nina besilo namhlanje ikhona nendlunkulu engabafowethu nendlunkulu engodadewethu. Ngiyathokoza boMageba ukuba ngibe nani sizobambisana kulomsebenzi omkhulu kangaka kulolu suku lwanamhlanje. Nina besilo indlunkulu engobaba, indlunkulu engo-anti bami nendlunkulu egane abatwana. Ngibingelele ngiphakamise kakhulu umhlonishwa ubaba uDuma we-Economic Development KwaZulu Natal. Ngiphakamise kukhulu ukubonga futhi ubaba uMahlaba umhlonishwa we-Arts and Culture esibambisene naye kulomsebenzi, ngoba nibona nje umsebenzi umuhle kangaka. Mahlaba, ngiyathokoza kakhulu. Ngiphakamise kakhulu amakhosi, inkosi uSithole emelele inkosi uShinga okuyena umphathi nesibambisene naye ohlezi phezulu esihlalweni samakhosi akwaZulu Natal ngokohlelo likaCogta. Nina besilo namhlanje sinezivakashi ezikhona, izivakashi eziphuma kuwo onke amagumbi omhlaba, nazo ngiyazemukela ukuba zibe kanye nathi lapha namhlanje. Ngiphakamise okukhulu futhi ukubonga kuzimeya ezikhona, amakhansela, zinduna ezikhona. Ngiyazi ukuthi lo msebenzi ubungeke ube mhle kangaka ngaphandle kwenu, ngokubambisana kwenu. Ngithokoza kakhulu ngalokho. Ngibingelele amavikela sihlalo, ibutho likaZulu ehlezi likhona kanye nami la engisuke ngikhona. Ngiyanibingelela nina besilo. Ngibingelele kakhulu ezimbalini zezwe. Niyazi ukuthi ngiyanithanda. Ngiyabonga. Ngiphakamise okukhulu ukubonga futhi kwabezokuphepha abakhona nabo bonke abathe bafaka isandla ekutheni lo msebenzi omkhulu kangaka ube impumelelo namhlanje. Namhlanje sithe sivuka Zulu, savuka ngeindaba ezibuhlungu kakhulu ukuthi undunankulu wesizwe, undunankulu wami, uNkulunkulu besemkhumbule wamthatha. Ngalokhu ngeke ngaba nenguyazane nje encane nondunankulu wesifunda, ngoba nibona nje undunankulu wesifunda umama uNomusa Dube, ngoba nibona nje engekho phakathi kwethu. Ngoba naye uthe umethola lezi indaba, kwamele konke akwenzayo akubeke eceleni, ehambe eyekwaphinda ngene, ngoba nami bese ngithembele kuyena ukuthi useyongibonela ukuthi iy'nhlelo zimisa kanjani indlela eya phambili. Ngikhala kanye nani sizwe sikaZulu, okusehlele namhlanje akusiyona into ejwayelekile. Ngikhala kanye nani, ngikhalela isizwe. Umsebenzi umntwana awenzile, ngingasasho umsebenzi wasedlukulu nje kuphela, nokumele iqiniso kwaze kwaba kusekugcineni. Sithe namhlanje uhlelo aluzukufana njengokujwayelekile, ngoba ngokomthetho wesintu, umthetho wesiZulu, umthetho wasedlukulu, uma sekuze kwavela isimo esinzima kangaka, akungabe sisakhulunywa phezu kwaso, akungabe kusaba khona izinkulumo, ukuhlonipha isimo esibhekene naso njengesizwe. Ngithokoza kakhulu, Babuduma, mhlonishwa, ukuthi nikubone kubaluleke kakhulu ngokuphuthuma ukuba niyobonana nomengameli ngalesi simo. Ngithokoza kakhulu, nami ngizonibambisa la kumele ukuthi nginibambise khona. Nina besilo, ukuhlonipha isimo somntwana, sithe nondunankulu wesifunda, umhlanga wakusasa kawuzubabikho, asidedele usuku lwakusasa kube usuku lokuba sibuyele emakhaya, ngokuhlonipha isimo esibhekene naso, Zulu omnyama. Okusho ukuthi namhlanje siyawuvala umhlanga, siyawuvala umhlanga, sesiyoze siwubone ngonyaka ozayo. UNkulunkulu emhle mesigcinile sonke, siyoqhubeka nosiko lwethu, kodwa ngesimo esesithe sasivelela njengesizwe, sibone ukuthi nezinkulumo ezidonsayo ezinde nezaluleko, ngiyazi enifisayo ukuba nizizwe, namhlanje kuyomela ukuthi zibe mfushane kakhulu, zibe mfushane, sidedele intombi ukuba ziqhubeke zisine, nisinisiseke namhlanje usuku lokugcina. Ngalokhu, nina besilo, ngithi esizweni madudu, kuzoba nzima nakumina ngisho ukulala ubuthongo kulezi insuku, ngoba njengoba nazi umntwana sisebenze naye kakhulu kwaze kwaba kusekugcineni, sizwana, ngimhlonipha, ngimnikeza indawo yakhe. Namhlanje sibhekene nalesi simo engicabanga ukuthi uma sekunje njengesizwe kumele samukele. Ngalamazwi ngithi ngiyathokoza kakhulu kini nonke, ningibongele kakhulu kubazali benu emakhaya ukuba benidedele, ukuba benithembe, ukuthi bethembe mina ngani ukuthi nize enkosini yenu, nize esigodlweni saseNyokeni. Ngibonge kakhulu nakundlunkulu waseNyokeni ukuba abambisane nathi ekutheni lo mcimbi nawo ube impumelelo, ngoba uyena ndlunkulu umama wami, umama walapha ekhaya. Ngalamazwi ngithi ngiyabonga kakhulu kuninonke, ingathi ningabuyela emakhaya niphephile, nifike ningibingelele kakhulu. Kodwa ke nakho sesibhekene nalesimo, engizocela ukuthi ngamunye ngamunye noma sesibuyele emakhaya sihlale emkhulekweni, sikhulekele indlunkulu, sikhulekele umndeni wakwaButhelezi, sikhulekele, nikhulekele isilo, nikhulekele nesizwe, ngoba miningi umntwana uhambe iseminingi imisebenzi yesizwe ebesa besaxoxisana naye ngayo, engingazi ukuthi ngoba sekukunje kuyomele sibone ukuthi sihlanganisa ini kanjani. Ngalamazwi, ngenkulu inhlonipho nokuhlonipha umntwana wakwaPhindangene undunankulu, ngiyathokoza kakhulu. Inkosi inibusise nonke, ngiyabonga. Wena wendlovu.